Hola, ¿qué tal mis amigos y seguidores de Archifarándula? Les comento que como todos sabemos, Shakira tuvo un difícil año 2022. Esto luego de que se diera a conocer la separación entre ella y el ex defensa del Barcelona, Gerard Piqué. Luego de la separación, los ojos de la prensa a nivel internacional han puesto sus ojos en estos dos personajes y en todos los problemas legales que detonan una separación. La prensa española ha revelado que la artista colombiana lanzará una nueva canción, incluso por medio de la cuenta oficial en Twitter, donde se publican los más recientes detalles a nivel profesional de la barranquillera. Se dio un adelanto de una de las frases que llevaría su nuevo sencillo. Así lanzó un fuerte dardo, que según la prensa y más de uno, es una indirecta clara para su expareja y padre de sus dos hijos. En Te Felicito se puede escuchar y ver en su videoclip todo el proceso de descubrimiento de la infidelidad y monotonía, todo el proceso de duelo y aceptación de la ruptura. Pero ahora se viene otro sablazo para Piqué y todo de la mano del productor y músico argentino Bizarrap, quien se ha vuelto uno de los exponentes más importantes de la industria en los últimos años. A ti te quedé grande, por eso estás con una igualita que tú. Esto es pa' que te mortifique, mastica y traga, pa' que no pique. Yo contigo ya no regreso ni aunque me llores ni me supliques. Entendí que no es culpa mía que te critiquen, yo solo hago música, perdón que te salpique. Indicaría un párrafo del sencillo musical. Ante esta noticia y la letra específica de la canción, el español, Gerard Piqué, no dudó en reaccionar, dado que muchos internautas y seguidores de la cantante aseguran que esta canción es una nueva indirecta para él. Fueron varios emojis que puso el exfutbolista en su cuenta de Twitter, donde se puede ver que hay uno con el símbolo de un circo, otro es un payaso, el que sigue es un carrusel y por último una rueda de la fortuna. Los comentarios de este tweet no se hicieron esperar y muchos escribieron, uff, ¿qué pasa? ¿Ya lloras antes de que salga el tema? Tremenda mujer te perdiste, dejarla por una niña, cuando aún tienes niños que criar. Pero gracias a Dios las mujeres son como el ave fénix. Prepárate porque mañana te entierran, amigo. Ya que vos disfruto hoy,